coba marsi kami masih suwan di habyak nama kamarangki pino perdeputan si raja depan itu guru bere do ibe bere takas babu takas Jadi gabi masalah horas dihita pinoparnyo putai si Raja Boloni nung matakas di kanakaning lauton jala saha tu akan namar si sukan
marhitaima dihamu bon hasuton nami nahu hormati kami. Ala berketepatan dan puas sudah benak kali akator tormuna huberkan. Dibaca tikon mari tikok dipatu pahami dinama buhay dinang masuk tu rumah-rumahan na dua-dua namion asasau anon tu akaulau selanjutnya di Pinoparna namanya pasi-pasi doh dia kanamar pusi-pusi anon asasau son dua di bapa namion aka Pinoparna atau binua aitio binai mai tu pahanuatan ban masih tio-tio las padongu ma tu bahasahatan. Ada dua tolu, hora. Jadi sama lima. Ala nang sikot di son. Oh, gabi. Oh, ini. Oh, sabar kita sabar. Olo. Pasti dari keti. Ala nang mangadade itu kami pernah nanti tuan nami son. Baik kamu maju musik na hobar tusi dalau si pasan nami soalnya selas nurana di pertuan ini itu nami. Baik kamu mah. Muluanian mangidun manang marsuara mulu hami setar di burumu kerja di ulah-ulah pangaturmu do Tuhan mulu pe di opason namang ada sondasi netutun jumuluh berkami ni kamu kahula-hula nami indus nerohamu di tonga-tonga di keluarga ate penom saya pasal tu muna pertikit tu hami lau manganda sondasi amang si matuakon uli dorong hami rejanam jadi merhiti mak meletuk pajuluh hupe pada beton sian hami burumu ala disuddu hami sauduan do hami tepat do hami do akabere do ibeberemu pada buk nami siap burumu songonima alai isadus roha binasa ma pertikienon tu bere do ibeberemu ala nang mangobas sinetuto no memahami bae maju amang permusik nami na pertusinon.
kita masuk tu pangidot terbiasa tertorta atas sebesiki mata banate asomak musik kita bapak tahu jadi di ang permusik namin ala nungo dos rohanya kan akon bapaon ba mazamang tusiba atas sebisi usaha patikedot tu habi buru do bere ibe bere di